Pam nes ti roi fi ffwr I brodi? Saes. Ti'n gwybod pam? Mae o wedi sgwyn yn y ser. Dwi'n casau y Saeson a tydi'r dyn yma ddim yn gall. Sbia, sbia arno fo. Fyswn I'n cael gwell hwyl mewn batl na fo. Tyna dy hun at ei gilydd. Pan da ni wedi cael magal ar brenin, fydda chdi yn wraig I brenin. A chdi fydd yn eistedd ar yr orsedd I Gymru. Bydd Mortimer yn fy papedau. A mi fydd fy wirion yn rheoli Lloegr a Cymru. Cysga di efo fata. Pwy a fata eisiau bod yn frenhines I bobl barbariad fel y Saeson? Medrai ddim cymryd ddim mwy. Dwi'n mynd adra. Na, amhosibl. Rhaid I chdi aros yma. Sbia, dwi ddim yn ffocin licio chdi, a fyddai byth yn ffocin licio chdi. Sa well gen I gysgu hefo'r dyn ddim yn gall o Llanfair Pwll Gwyngig o Geryll Llwyn Drogdyr Llandysilio Goch. Cyn I fi gysgu hefo chdi, gadael fi fynd. Be ti eisiau rwan? Cysan? Cym Cysan? Na I rhywbeth I cael madal arna chdi. Paid am meddwl dod i'r gwely ata fi. Gnadu un symudiad I orfedd nesaf ata fi. Ti'n gweld y gyllall ma? Mi roi mor difyn I fyny dy twll dyn di. Mi fyddai'n tynnu dy ffilings allan o dy ddannedd. Nawr, dos o ma. Mae hen wlad fy nhadau yn anwyl I mi. Wlad beirdd a chantorion, enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tra mad, tros ryddid collasant ei gwaed. Gwlad, gwlad, pleidio rwyf i'm gwlad, tra môr yn ddur i'r byr hoff bai, o byddyd i'r hen iaith barhau.